billahi samil alimi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'lim wa ta'allum wa nafa wal intifa wal ifadata wal istifada. Alhisa 'alal khair wal huda wa tamassuka bi kitabillah wa bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa maradati wa sawabi wa kurbi wa maghfirati subhanahu wa ta'ala walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyati wa ahli baiti wa silsilati wa furu'i. Khususan Sayyiduna wa qudwatuna al-muhajir ilallah Ahmad bin Isa wa ila Sayyidina al-Faqih al-Muqaddam Muhammad ibn Ali Ba'alawi wa usulihim wa furu'ihim wa dhawil huquqi alaihim ajma'in bi anna Allah yaghfiru lahum wa yarhamuhum wa yunil darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim bid dini wad dunya wal akhirah. Sumayna arwahi jami'in ulama'il amilin wa sadati sufiyatil muhaqqiqin wa jami'il mu'allifin wal musannifin al mukhlisin. Inama kanu susun al-mu'allif hadzal kitab Abul Isa At-Tirmizi wal Imam Ibnu Dawud As-Sanhaji wal Imam Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik wal Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi wal Imam As-Syaikh Nawawi Al-Jawi wa usulihim wa furu'ihim bi anna Allah yaghfiru lahum wa yarhamuhum wa yu'li darajatihim fi jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim bid dini wad dunya wal akhirah. Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin bihikmatika wa ansur 'alaina rahmatak wa dzakirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Wa rahman wal qudus wal ba'is wal muqtadir. Rabbana shrah lana sururana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Masih dalam kajian pagi ini kita sedang membahas kitab Sama'ilul Muhammadiyah, alias kitab yang berisikan tentang akhlak dan budi pekertinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wajib kita ketahui ya, budi pekerti, akhlak dan keadaan fisiknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Supaya apa? Tentunya supaya kita mengenal kesempurnaannya Kangjeng Nabi. Mudah-mudahan dari situ kita dapat, atau hati kita itu semakin cinta dan semakin rindu ke Kangjeng Nabi. Adapun yang sedang kita bahas dari kitab Sama'ilul Muhammadiyah ini, bab pertama adalah bab tentang bentuk tubuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bentuk fisiknya ya. Dan ternyata setelah kita bahas itu dari hadis-hadis yang sudah kita bahas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah makhluk yang paling sempurna ternyata. Ya, makhluk yang paling sempurna sealam jagat raya. Seperti apa bentuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh? Sebenarnya tas beresnya tentang bentuk Rasulullah
bentuk fisik Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kita bahas dari mulai hadis pertama sampai hadis ke-14. Namun kesimpulannya supaya orang terpohoknya bentuk tubuh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah dikatakan oleh siapa ini, dikatakan oleh Hasan bin Ali radhiyallahu anhu, cucunya sendiri. Beliau pernah bertanya kepada pamannya yang bernama Hind bin Abu Halah. Hindu bin Abu Halah ini adalah anak tirinya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dari Sayyidah Khadijah radhiyallahu anhu. Karena sebelum daripada Rasulullah, sebelum menikah Sayyidah Khadijah ini dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau pernah menikah terlebih dahulu dengan seseorang yang namanya Halah, dan dikaruniai anak diantaranya yaitu Hindu ini, ya. Nah, Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu, cucunya baginda dari Sayyidah Khadijah, beliau bertanya kepada saudaranya yaitu Hindu, dulur pateterean nantinya, sebutnya dulur pateterean, tentang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan Hindu bin Hala mengemukakan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah seseorang yang berjiwa besar dan berwibawa. Wajahnya putih kemerah-merahan, atau apa namanya, kulitnya putih kemerah-merahan dan mulus, ya, aya jarawatan Kangjeng Nabi. Wajahnya cerah bagaikan rembulan di malam purnama. Wajahnya cerah bagaikan rembulan di malam purnama. Itu wajahnya Rasulullah. Wajahnya bulat. Beliau lebih tinggi dari orang-orang yang pendek dan lebih pendek dari orang-orang yang tinggi. Ini sebenarnya atwal minal marbu'i wa aqsara minal musyadzabi. Jadi dari poster tubuhnya sendiri beliau itu lebih tinggi dari orang yang pendek dan lebih pendek dari orang-orang yang tinggi. Berarti sedang Kanjeng Nabi banyak perawakannya. Beliau berjiwa pelindung, katanya gitu. Berjiwa pelindung. Kanjeng Nabi mah tekaupan ningali jalma-jalma nu lemah teh. Itu. Tekaupan ningali jalma-jalma nu lemah teh. Hayangna nyalametkeun, hayangna naon sih melindungi. Rambutnya bergelombang. Bergelombang, rambutnya itu bergelombang. Bergelombangnya itu bergelombang gitu ya, tapi tidak keriting, tidak pula lurus kaku. Rambutnya bergelombang, itu pernah segini sampai sini nih, pernah segini, bergelombang. Wajah putih ya, muka bulat, wajah putih, muka bulat, rambut bergelombang. Tapi bergelombangnya tidak keriting dan juga tidak lurus kaku. Apabila beliau menyisir, katanya gitu, menyisir rambutnya, maka beliau itu kalau menyisir rambutnya itu belah dua. Jadi Kanjeng Nabi mah belah we. Ya. Lamun disisir teh belah dua. Kan rambutnya bergelombang. Cakep ya. Wajah putih, wajah bulat, putih, mulus, rambut bergelombang belah dua. Insya Allah ya.
Dahinya lebar, alisnya melengkung bagaikan 2 bulan sabit yang terpisah. Ya, jadi alisna Kanjeng Nabi mah tebal, melengkung bagaikan bulan sabit. Alisnya tuh. Wajah putih merona. Da leuwih lembut tibatan kulit awewe Kanjeng Nabi. Insyaallah ya. Di antara kedua alisnya ini, di antara kedua alisnya ini katanya gitu, terdapat urat yang tampak kemerah-merahan ketika marah. Jadi kalau beliau itu marah, ketingali Kanjeng Nabi mah ketika marah itu ketahuan gitu. Kenapa? Karena di antara alisnya ini ada urat yang merah kalau dia marah. Jadi kanyahoan kita keur marah atau lain kanyahoan kan gitu. Da putih pan wajahna gitu, putihna natural alami gitu, dan tanpa ada codet, tanpa ada jerawat, mulus Kanjeng Nabi mah gitu. Da moal daekeun atuh kuman hinggapnya di mana cenah Kanjeng Nabi ya komedoan gitu iban loba ka kana tah komedo segala rupana mulus Kanjeng Nabi mulus. Hidungnya mancung. Kanjeng Nabi itu hidungnya mancung. Ya orang ge mancung ya. Kan mancungna ka jero. Hidungnya mancung. Mancungnya itu rapi. Ya. Hidungnya mancung. Wajah bulat. Putih kemerah-merahan kulitnya. Alis melengkung bagaikan bulan sabit. Hadi. Ada unsur ya. Insyaallah ya. Di puncaknya ada cahaya yang memancar. Di puncaknya ada cahaya yang memancar hingga orang yang tidak mengamatinya cenah gitu akan mengira puncak hidungnya itu lebih mancung, padahal mah cahaya yang memancar. Di sini ada cahaya yang memancar. Sehingga kalau misalnya orang ngaliwatan saliwat mah gitu seakan-akan naon cenah hidungnya itu lebih mancung padahal mah cahaya. Beliau punya janggut yang tebal, kedua pipinya mulus. jerawatan ada Kanjeng Nabi mah kuman reungit segala rupa kayaknya, termasuk laler tak pernah hinggap di Kanjeng Nabi mah calutak. Wah anak tinggal dilaknat ke pangeran wani-wani ngaran-ngaran reungit naon lam yahtali muqatu toha mutlaqon abada wa matasa abaasan bimadaz min hudawa bu falam tahrob wa ma waqaat dubabatun abadan fi jismihil hasani. Itu kan terus mulutnya lebar serasi dengan bentuk wajahnya. Katanya mulutnya lebar Kanjeng Nabi mah serasi dengan bentuk wajah. Giginya agak jarang tapi teratur rapi. Bulu dadanya halus, lehernya mulus dan tegak bagaikan leher kendi. Bentuk tubuhnya sedang, badannya berisi, six pack Kanjeng Nabi mah katanya. Perut dan dadanya sejajar. perut dan dadanya itu sejajar. Itu six pack berarti. Berisi awakna berisi. Penuh dengan otot. Ya berotot Kanjeng Nabi gitu. Naon dada jeung beuteung teh sajajar. Gitu. Panaya jelema teh anu dadana heulaan beuteung naon. Benteng ngalepot gitu. Aya naon beuteung anu ngeulaan gitu. Pageula-geula gitu dada jeung beuteung teh. Dayut teh budayutnya. Tukang jeung Nabi mah sejajar dada jeung naon cing. Perut teh gitu. Kotak-kotak. Ya. Tuh, panai nama yang kitu teh kudu enjim heula nya. Hah? Akang baheula. Kan waktu dia sepeda. Kadang-kadang boga naon ngaranna teh? Boga
hayam non hayam pelung gitu ya di Aspida. Makannya pakai pelet gitu ya. Itu beli teh akang teh kahanap. Baik teh aya gambar aya gedung ya, gambarna teh hayam jago keur kitu. Hayam jago keur kieu gitu. Jadi ininya aja hayam jago gitu, tapi ininya awakna jelema teh ning anu six pack teh gitu. Oh keur kitu. Tapi gambar hayam jago. Oh itu kayak gambar hayam juga Kang. Ah, aboba di tempat pelet. Asup Kang teh kadinya. Assalamualaikum. Iya Pak. Pak nyenong pelet. Pelet apa ya Pak? Buat ayam nah gitu. Oh Pak, mohon maaf ini mah cenah tempat nge-gym. Nge-gym itu apa Pak? Ya untuk olahraga katanya gitu. Oh makasih Pak. Erane eta. Yang nanya ke noncing para hayam kak nge-gym. Eta tuh udah gambarna ayam jago gitu tuh. Pengen nanti noncing. Warung pelet gitu. Warung pelet yang hayam. Sebagang gadinya nanyakan ka irena. Apa namanya? Yang di depan itu. Hah? Kasirna gitu. Pak, saya mau beli pelet untuk ayam jago gitu. Mohon maaf Pak, ini bukan apa namanya, bukan para ayam, tapi yang nge-gym. Katanya kata ge klasik itu makanya gitu. Anda kalian udah apa namanya mobil khusus di sini. Nah, di arana teh di sini makan kurang sare we nya. Itu tempat lagi setiap malam Kamis atau libur itu olahraga ya. Dan sababna deket kena penyakit lah. Lamun sare pan di dia mah kan matahari jarang nih, kurangnya kageuna. Cepet budayut itu. Budayut. Dan olahraga. Ta Kanjeng Nabi mah dada dan betungnya itu sejajar. Six-pack. Bahunya lebar, turang persendiannya cenah besar. Badannya yang tidak ditumbuhi rambut nampak bersih bercahaya. Jadi badan Kanjeng Nabi mah cuma dindong yang diisi rambut. Itu yang lain mah nggak ada rambutnya. Kanjeng Nabi mah gitu. Bersih bercahaya. Untuk sok aya jelema teh baluluan nya ka suku-suku gitu nya. Tak Kanjeng Nabi mah gitu, suku mah nggak terlalu berbulu gitu. Ieu doang dah. Itu bulu dada itu sampai ke pusat itu tuh. Membentang gitu, bulu dada doang. Itu pun nggak tebal-tebal amat Kanjeng Nabi. Insyaallah ya. Kedua ruas tulang tangannya katanya panjang. Telapak tangannya lebar. Ininya lebar ini. Ininya tuh lebar. Bayangnya sekali nonjok tuh. Ininya lebar kan ini. Kedua telapak tangan dan kakinya tebal. Ini lebal, tararbal ini. Lembut ya, tapi lebal, tebal. Jeung seungit awak nanti Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sama tuh kudu make minyak seungit gitu Kanjeng Nabi. Sebab badannya itu sudah harum. Kan Kanjeng Nabi sok make minyak seungit teh semata-mata untuk naon cenah? Nya mere syariat we ka umat anu bararau gitu. Eta Kanjeng Nabi mah sebenarnya Kanjeng Nabi meuli minyak misalnya gitu. Terus dipakekeun ku Kanjeng Nabi gitu. Leh minyak eta teh ku singgitna Kanjeng Nabi gitu. Kan Kanjeng Nabi sok ngomong minyak eta gitu. Tujuanna naon? Tujuanna supaya jadi contoh pikeun urang. Pan urang bararau lin. Komo teh sare nya. Jigong teh. Duh Kanjeng Nabi mah mulutnya juga rek tos sare sugan harum Kanjeng Nabi. Yang teh kitu kumaha teh pilihan Allah. Itu bentuk fisiknya Kanjeng Nabi. Kedua kakinya licin sehingga air pun tidak menempel bila ia berjalan.
licin. Maksudnya licin di detail lembut gimana itu nya. Licin maksudnya. Licin itu keduanya. Maksudnya licin tuh mah cek urang mah. Bukan berarti gimana. Jadi cek urang mah dan lembut di gitu. Lembut ya gitu. Kulitnya itu pada lembut gitu. Sehingga lamun kena cai itu nempel. Bayangkan, insyaallah ya. Kalau melangkah dia mah tegap, Kanjeng Nabi melangkah itu tanggap. Cepat gitu. Lamun lempang tuh. Cepat seperti jelema anu keur turun. Itu Kanjeng Nabi itu kalau berjalan. Terus kalau ada orang memanggil Kanjeng Nabi mah gitu, menoleh semuanya. Orang mah wan. Kayak gitu ya. Tak Kanjeng Nabi kalau ada yang memanggil itu semuanya belok. Badan semua dari muka badan juga belok. Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah itu pernah kan Kanjeng Nabi itu dipanggil oleh nenek-nenek. Dipanggil oleh nenek-nenek. Ya Rasulullah. Kanjeng Nabi belok. Belok semuanya gitu. Menoleh semuanya tubuhnya. Dan yang ajibnya itu Kanjeng Nabi mendengarkan secara seksama omongan-omongan itu nenek. Tuh. Lila tuh nenek-nenek gitu. Curhat ke Kanjeng Nabi gitu. Tapi didangukeun we ku Kanjeng Nabi. Yo akhlak yang mulia. Urang mah nya geli gitu. Ya, parawan nama deh, diajak ngobrol deh. Banyak ku nini coba bayangkan. Diajak ngobrol bali lila. Terus saya didangukeun sampai selesai tani ini. Terus dia omongan. Setelah itu Kanjeng Nabi yo ya nenek ya. Saya berangkat dulu. Didangukeun Kanjeng Nabi. Nenek itu. Akhlak mulianya Rasul. Pandangan matanya terarah ke bawah lebih banyak daripada memandang ke atas. Jadi Kanjeng Nabi mah jarang ningali ka luhur. Anak we tunduk we gitu. Terus lamun memandang seseorang itu penuh makna. Memandang seseorang itu penuh makna. Era kalau dipandang ke Kanjeng mah gitu. Non siapa Kanjeng Nabi mah memandang ke orang itu penuh makna. Penuh dengan kasih sayang, penuh dengan kelembutan. Itu arahnya Kanjeng Nabi popolot. Pokoknya. Terus bila ada sahabat berjalan, beliau berjalan di, misalnya sahabat berjalan Kanjeng Nabi di tukang, itu Kanjeng Nabi tidak berani untuk nyiap. Pan orang main siap wae nya. Itu boroning urang mah ka babaturan pan gitu. Ka inung bapak geuningan disiap serewet gitu. Nah Kanjeng Nabi jeung sahabat sendiri padahal muridnya itu sendiri gitu. Kalau misalnya berjalan sahabat berjalan di depan tidak tahu Kanjeng Nabi di belakang itu Kanjeng Nabi nggak berani tuh lawan nyiap nggak berani. Terus bila berpapasan dengan siapapun Kanjeng Nabi mah terlebih dahulu yang mengucapkan Masya Allah ya. Nah itulah cek urang mah kesimpulan dari bentuk fisiknya Kanjeng Nabi. Sekali lagi Kanjeng Nabi mah teu jangkung teu penek. Badannya itu sedang, wajahnya bulat, kulitnya putih kemerahan, rambutnya bergelombang tapi tidak keriting dan juga tidak lurus kaku. Awakna bidang, dadanya bidang, ininya lebar. Oh, six-pack sempurna lah kan. Insyaallah ya. Cuman kan perlu diketahuinya tampan rupawan Kanjeng Nabi itu. Nabi Yusuf juga kalah sebenarnya Kanjeng Nabi. Ya. Di dalam kitab Al-Mahabbah karya Imam Ghazali dikatakan bahwa Allah itu dari kesempurnaan makhluk ini 50-nya itu dikasih sama Kanjeng Nabi. 50%-nya itu dikasih sama Kanjeng Nabi.
keelokan, ketampanan, keindahan aya semua di Kanjeng Nabi. 50% tina 100% keindahan alam jagat raya ini, kesempurnaan dari alam jagat raya ini, ketampanan dari alam jagat raya ini gitu, Allah kasih 50%-nya ke Kanjeng Nabi. Kata Imam Ghazali di dalam kitab Al-Mahabbah. 50%. 25-nya dikasih ke Nabi Yusuf. 25-nya. Jadi keindahan, kesempurnaan alam jagat raya ini 25%-nya dikasih ke Nabi Yusuf, Kanjeng Nabi 50. Berarti 2 kali lipatnya Kanjeng Nabi Yusuf. Kanjeng Nabi itu gitu. Tah 25%-nya lagi katanya gitu dikasih ke alam jagat raya ini. Itu. Jadi keindahan, ketampanan, kesempurnaan alam jagat raya ini eta 25% udah dibagi-bagi. 25% udah dibagi-bagi. Kita melihat keindahan gunung banyak. Kita suka melihat keindahan laut gitu. Eta hanya 25% udah dikasih ke Gusti Allah, dibagi-bagi eta teh. Terkadang orang suka melihat juga naon-naon ketampanan seseorang, gitunya. Betul. Komo geuning artis-artis Korea, betul. Atanapi artis-artis, anu kararitu lah geuna. Anu, geuninganan. Awewe urang ge minta sapaat ka manehana lamun keur konser teh. Jungkook cenah gitu. Bari calurik model gitunya. Padahal satitik-titik acan jeung Kanjeng Nabi mah teh. Mata sayangnya orang-orang itu mobil khusus itu awewe nu ngarora ayeuna gitu. Teu apal sih Kanjeng Nabi. Coba lamun apal Kanjeng Nabi mah hayang utas ningali BTS teh gitu. Mun ayeuna keur ieu dajal ya. Keur diracunan ya umat-umat Kanjeng Nabi gol khusus awewe teh. Ya, supaya naon cing? Gitu almarhum aman ahaban. Jelema tergantung yang dia cintai. Padahal Masya Allah. Jadi sekali ini ya, keindahan, kesempurnaan, ketampanan alam jagat raya ini 50%-nya dikasih ke Kanjeng Nabi, 25%-nya ke Kanjeng Nabi, 25%-nya untuk alam jagat raya ini dibagi-bagi. Itu albi mah cuma lain satai kuku ini sakorongan gitu. Wan ido itu ting sakumaha eta sih gitu. Betul. Pan masih kan eleh meureunnan. Ku saha? Baheula di dieu nu ganteng teh santri teh saha? Si Arif ya. Si Arif tah panggantengna di dieu. Si Arif. Itu. Tapi ada eleh semuanya. 25% dibagi-bagi itu keindahanan cek urang mah kesempurnaan jang binatang. Pan urang sok ningali nya mobil khusus geuninganan binatang-binatang seperti manuk-manuk nih aya manuk lobber nih. Lobber ya. Pan indah nih nya sampai jutaan puluhan juta loh. Jelema teh geuninganan indah teh katinggal hati. Komo manuk non cendrawasih nih nya atau hati manuk anu ngabeber gitu teh tah. Pan indah tinggalin teh teh 25% teh gitu. Nu dibagi-bagi gitu teh. Nu urang terkadang bohong ka Kanjeng Nabi gitu gara-gara hayang meunangkeun eta. Terus naon di? Ikan dari ikan nya. Seperti ikan naon? Koi ning sampai ratusan juta ton itu koi. Lamun naon cek urang mah nu meunang daripada naon? Kontes ratusan juta itu koi. Itu padahal di Jepang nama paling 100 ribuan gitu. Di dia gitu. Onde anu indah-indah gitu dari binatang-binatang. Rangsok ningalinnya binatang nu indah. Atanapi dari alam nih nya. Kita ninggalin di New Zealand ningalan. Indah di New Zealand. Masya Allah gitu. Pegunungan sampai curugan. Ketinggalin keindahan alam nih. Insyaallah nih. Terus tahun di
Hah? Aris pernah dibawa Akang ke mana? Ke taman bunga. Indahnya. Main non dininya harita nih. Hah? Indah nak. Kalau mun ulah boga duit urang lain ka ditu. Ke taman bunga. Nya. Indah bunga air mancur. Namanya. Mahal asupna ge pan 30.000, 40.000 sana. Asupna teh kitu. Betul. Naon deui? Orang pernah ningali pila-pila nu ararindahnya. Naon cenah di bukit di bawahna laut. Eta mah keindahan eta gitu. Terus orang pernah ningali perempuan cantik ya pernah tuh. Miss Universe. Pernah enggak kira-kira? Ya sampai orang depan malah enggak gitu. Betul. Itu hanya 25% tina keindahan alam jagat raya udah dibagi-bagi gitu. Tak Kanjeng Nabi Yusuf mah 25% ku sorangan. Kanjeng Nabi mah 50% ku sorangan. Kabayang ya. Tuh. Eta we cenah ge. Kanjeng keindahan tubuhnya Kanjeng Nabi Yusuf ya. Orang-orang Mesir itu pada zaman Nabi Yusuf itu mereka pernah tidak makan 4 bulan. Tidak makan apa-apa 4 bulan. Kuat mereka teu maot-maot. Kenapa? Karena ketika mereka lapar cukup melihat wajahnya Kanjeng Nabi langsung itu inget lapar teh langsung kah beuteung anu tadina lapar teh naon? Kenyang ningali Kanjeng Nabi Yusuf kenyang langsung. Teu dahar 4 bulan pan kudu maotnya. Da kekuatan jelema paling sami. Teu dahar teu nginum teh. Ieu mah teu dahar teu nginum selama 4 bulan. Itu di dalam kitab Al-Mahabbah itu disebutkan. Teu dahar 4 bulan kas jelema teh loba gitu. Ngan lamun maneh kumaha atuh daharna cukup ningali wajahna Kanjeng Nabi Yusuf. Lapar saeutik ningali Kanjeng Nabi Yusuf kenyang. Lapar saeutik ningali Kanjeng Nabi Yusuf. Nah, sampai teu dahar 4 bulan. Saking non berarti indahna sabab ketika cenah ningali Nabi Yusuf lapar teu inget karena lapar teu inget karena dahaga jadi langsung we gitu saking non berarti udah 25% ku sorangan tina kesempurnaan jeung keindahan ya alam jagat raya. Malahan kan di Quran sendiri dikatakan keindahan Nabi Yusuf mah perempuan-perempuan pada waktu itu sampai dia memotong jari-jarinya tanpa sadar teu nyeri dipotong teh gara-gara ningali Kanjeng Nabi Yusuf. Itu cek Siti Jalihah biasa non kumpul ujung cek urang menawan wanita sosialita gitu. Siti Jalihah itu kan istrinya raja. Dikumpulkeun tah nan cek urang istri-istri menteri biasa sosialita lah gitu. Make tasnya gini, itu lain sosialita ini, itu ya saya tante-tante gara itu kumpul, terus dipanggil Kanjeng Nabi Yusuf, disiapkan naon cenah, buah aja, yang peso, terus Kanjeng Nabi Yusuf, dipanggil keleuyeung Kanjeng Nabi Yusuf, langsung karari utang, teu karasa eta, geus eueuh Kanjeng Nabi Yusuf kakak sing jarerit. Darah ngalol ngaranna teh. Ngalalocor. Aduh. Langsung sing jarit. Aduh gitu. Kabeh eta awewe. Mengeureut. Naon curang mah? Mengeureut tangannya sendiri tanpa sadar. Gara-gara terpukau, terpana melihat Kanjeng Nabi ketampanan dan keindahannya. 25% tina keindahan alam jagat teh dibikin ka Kanjeng Nabi Yusuf. Eta Kanjeng Nabi Yusuf. Jelema lapar ningali Kanjeng Nabi Yusuf mah langsung naon? Bunga geus teh. Geunah nya kitu nya. Teu kudu dahar. Eueuh sih da di dia. Di dia mah ningali iban. Yusuf ki lapar. Betul. Itu. Aduh dahaga ningali unang. Gitu. Jadi boki haus. Ya. Ningali susukan ke si gabajigur. Sekali pas ningali unang. Betul.
Eta caranya dina kitab Al-Mahbah seperti itu. Tak kangjung Nabi mah ieu da 50%. 50% kangjung Nabi mah. Makanya itu cuman menurut Sayyid Alawi Al-Maliki di dalam kitab Insan Al-Kamilnya dikatakan bahwa Kangjeng Nabi Yusuf dan Kangjeng Nabi itu keindahan dan ketampanannya itu ditutup oleh Allah dengan 10 hijab cahaya. Dengan 10 hijab cahaya. Sama tuh. Jadi kagantengan kesempurnaan Kangjeng Nabi, begitu juga dengan kagantengan dan kesempurnaan daripada fisiknya Kangjeng Nabi Yusuf dihijab ku Gusti Allah 10 cahaya. Nah ini Kangjeng Nabi mati jadi naon? Terjadi fitnah gitunya, beda jeung Kangjeng Nabi Yusuf sampai Siti Zaliho pan adi ya tergila-gila teh bener-bener tah Siti Zaliho eta belaan naon oh gitu teh ya. Nah alasannya cenah Kangjeng Nabi masuk Sayyid Alawi Al-Maliki Kangjeng Nabi mah terjadi fitnah ari Kangjeng Nabi Yusuf mah jadi fitnah. Jadi Kangjeng Nabi Yusuf mah ketika beliau misalnya lahir ke dunia ini tak 10 hijabnya itu dibuka oleh Allah, makanya jadi fitnah 10 hijabnya itu tuh. Beda jeung Kangjeng Nabi, ari Kangjeng Nabi mah 10 hijabnya itu cuma 1 hijab saja yang dibuka oleh Allah, 9 hijabnya masih menghijab dirinya, makanya itu jadi fitnah Kangjeng Nabi mah gitu. Paham tak? Jadi 9. Jadi Kangjeng Nabi berarti di dunia itu keindahannya itu ditutup oleh Allah oleh 9 hijab cahaya. Itu cenanya. Cuman 1 saja yang terbuka Kangjeng Nabi. Makanya terjadi cerita ka naon teh ngaranna teh di zaman Kangjeng Nabi perempuan naon cek urang sampai kagegeluan si Siti Zaliho model kitu tah aya cerita. Karena kenapa? Karena dihijab. Tampan luar biasa Kangjeng Nabi. Kayak gitu melebihi dari Kangjeng Nabi Yusuf namun dihijab. Itu makanya Kangjeng Nabi yang paling dohir gitu dari Kangjeng Nabi gitu haibahnya itu. Da cenah lamun dibuka ya Kangjeng Nabi. Lamun Kangjeng Nabi ya hijab-hijab nih dibuka. Itu set kabeh 10 teh dibuka kabeh gitu. Rek lalaki rek awewe dia ketika melihat Kangjeng Nabi itu akan mengambil hatinya dan dia merobek-robek hatinya. Tuh. Jadi lamun hijab na Kangjeng Nabi, ketanan hijab katampanan Kangjeng Nabi yang kesempurnaan yang keindahan pesonanya Kangjeng Nabi gitu dibuka tah hijab nu 10 eta cenah gitu. Mangka rek lalaki rek awewe gitu pas ketika ningali Kangjeng Nabi dia akan mengambil merobek-robek mengambil hatinya itu dia akan merobek-robek hatinya. Kunaon cing kira-kira? Hah? Teu kuat ningali gitu. Langsung dirobek-robek hatina dipejet-pejet awakna gitu. Saking naon cing? Indahnya luar biasa. Saur Sayyid Alawi Al-Maliki dina kitab Insan Kamil. Nama dita kitabnya Insan Kamil. Nah, kenapa itu tidak dibuka? Ya selain daripada untuk menjaga umatnya, selain daripada untuk menjaga umat, cenah di faidah. Nah, kenapa yang 9 ini enggak dibuka untuk Kangjeng Nabi hijabnya ini, penghalang cahayanya ini gitu. Karena untuk nanti di akhirat. Ya, untuk nanti di akhirat katanya. Berarti intinya mah surga juga kalah. Keindahan surga itu kalah dengan keindahannya Kangjeng Nabi. Matage rugi teh bagi Kangjeng Nabi. Mun urang asup ka surga teu papangi jeung Kangjeng Nabi teh rugi. Matage bener sahabat mah mungeun asup ka surga teh lamun eueuh Kangjeng Nabi. Pernah ada sahabat geuningannya itu dia meninggal dalam keadaan mati syahid gitu di suatu tempat gitu. Lalu arwahnya itu datang ke Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mabruk antum berkah ceprama selamat engkau ahli surga engkau. Ya dia bertanya saya nggak mau Rasulullah masuk ke surga. Kenapa? Kalau aku tidak bisa bertemu nanti dengan engkau di sana.
Itu katanya. Maksudnya sekolahnya saya tidak mau bilang kepada Allah saya nggak mau masuk surga kalau tidak bertemu dengan engkau nanti di sana. Saya minta kepada engkau untuk menentukan saya ingin bertemu dengan engkau di sana. Karena bagiku sudah surga itu tidak ada. Yang penting saya bertemu dengan engkau, berdampingan dengan engkau. Gitu katanya. Akhirnya Kanjeng Nabi mengatakan, oh iya nanti kita akan bertemu di sana. Ya siap, langsung ke surga itu. Tuh sahabat tuh nggak mau masuk surga itu kalau tidak bersama dengan Kanjeng. Ada teka cukup mah tuh berarti wajah Kanjeng Nabi itu, keindahan Kanjeng Nabi itu eleh surga ge indahna. Sedangkan surga sendiri indahna kumaha kira-kira? Mala ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbin bashar. Surga itu kan sifatan kenikmatannya itu tidak akan bisa dilihat oleh mata, tidak akan bisa didengar oleh telinga, yang malah bisa dibayang-bayangkan ku hati. Surga itu kebayang teh indahnya Kanjeng Nabi. Masya Allah ya. Makanya nu salapan hijab eta saur Kanjeng Nabi engke dibukana ke di akhirat. Ketika dibuka eta hijab surga itu hayang. Eleh surga ge naon cing? Keindahan anakku indahnya bentuk fisik Rasulullah. Tadi rugi. Berarti nu paling indah itu berarti lamun diurutkan ya dari segi keindahan itu yang paling indah ya tentunya Allah, setelah itu ka Kanjeng Nabi, setelah itu ka surga. Surga itu indah saindah-indahna eleh jeung fisiknya Kanjeng Nabi. Ya kita kitu kumaha teh. Keindahan alam jagat termasuk surga aja teh. Keindahan alam jagat raya, kesempurnaan alam jagat raya 50% dibikin ka Kanjeng Nabi, 25% dibikin ka Kanjeng Nabi Yusuf gitu. Tah surga mah berarti eta tah salah sahiji tina 25 eta paling. Ya, katanya banyakin sholawat ya. Hah? Mepa penak di ditu kan. Adi mung sholawat ge mung baca sholawat ya ampun deka. Yang sabar ya Risnya. Wis, yang sabar ya, sabar berjamaah, sabar dikir, sabar ngaji gitu. Yang penting kita bisa bertemu dengan Kanjeng. Gitu lah enak mah geus tong hayang dina naon, tong hayang dina. Abdi mah teu hayang HP iPhone teu hoyong. Teu. Teu hoyong Ninja teu hoyong. Teu hoyong BMW, Lamborghini, Ferrari teu hoyong. Gitu. Pila teu hoyong. Wanita cantik seluruh dunia teu hoyong. Teu hoyong abi mah gitu. Nya hoyongna naon Tuhan? Bertemu dengan baginda. Aish, saya jalan kitu tah. Cinta deh. Naon sababna? Adi gitu. Kalau kita bertemu dengan Kanjeng Nabi ini gitu, melihat wajahnya gitu, geus moal hayang deui wan. Semua hayang deui kan sanes naon hayang utah nu aya. Kok ningali Alpi langsung. Ih cenah kitu. Heh. Kok ningali MTS sendiri. Gitu. Anu sekarang pan Aris tergila-gila nih nya. Wah we naon ngaranna teh carmuk teh nih nya. Gitu. Tebar pesona teh nih. Gitu. Nontonna nama teh sakarola. Ya. Mana Kanjeng Nabi, Masya Allah ya. Jadi surga ge eleh ya ku fisiknya Kanjeng Nabi ya kade 50% dari keindahan alam jagat raya ini. Dibuka aja di akhirat mangke surga ge eleh ya. Entah pantas para sahabat kumajana mereka tidak mau masuk surga lamun tidak bertemu jeung Kanjeng Nabi. Kan kenikmatan yang luar biasa di surga itu yang pertama bisa melihat Allah nanti di sana. Itu wujuhu yauma idzin nadirah ila rabbiha nadirah. Ahli surga itu nanti wajahnya itu katanya bersinar. Ila rabbiha nadirah, dan terhadap Tuhan yang mereka melihat.
Awasnya melihat orang kayak di surga itu bukan berarti Allah ada di surga atau di luar surga, bukan. Wallahu alam kayak gimana. Pokoknya bila kaif tanpa nawancing, tata cara tanpa arah gitu. Karena meninggali orang ka Gusti Allah. Oh, nikmat tertinggi eta. Nikmat tertinggi. Cuman tergantung amal. Aya jelema teh setiap hari, setiap detik ninggalna Gusti Allah teh gitu. Ya. Anu setiap bulan, setiap tahun. Tergantung amal gitu. Nah setelah itu melihat wajah dan bentuk tubuhnya Rasulullah itu surga berarti tengoklah hayang teuing ka surga gitu. Hayang teuingnya nu dupi ka hayang kudu naon atuh? Nu dupi ka hayang kudu naon Alpi? Bertemu dengan baginda Nabi. Betul, sallallahu alaihi. Saya tahu nu dupi ka hayang mah pi, naon asup ka surga siapa Kanjeng Nabi madu. Ribulah. Tanya di dalam kitab Insan Kamil karya Sayyid Alawi Al-Maliki katanya seperti itu. Saya fokuskan namanya. Hayang teh kira-kira enak karena iPhone hayang teh. Iya liu. Hayang teh iPhone teh itu hayang teh ya. Maning iPhone ya, maning sabar wae gitu. Bertemu nanti jeung Kangjeng Nabi. Maning mana ya? Oke. iPhone tapi bisa bertemu jeung Kangjeng Nabi. Moal bisa ada pilihan. Mah kekeh wae sih tah. Maning mana tuh? iPhone. Hayang naon Aris? Maning sabar wae, maning iPhone jeung Gusti Allah jangan wayahna moal bisa bertemu jeung Kangjeng Nabi. Naon? Iban? Naon? Mak? Saya teh ngalinur. Ecrok. Udah atuh sariban. Adi itu sariban. Bertemu jeung Kangjeng, sabar ya. Eukeun lah gitu. Ruksakna iPhone mah. Aduh pan lumayan cenah dipakai jang ieu cenah jang nyeuna jang YouTuber ieu tadi dia. Agak ada ya. Itu indahnya Kangjeng. Gimana ge wah masya Allah lah. Jelema kamu geus teu kabayangnya seperti orang-orang seperti Habib Ali gitu nya. Al-Habsyi Habib Ali ini Shahibus Simtul Duror. Itu kan beliau mah udah yakduh melihat Kangjeng Nabi itu makom tertinggi loh, makom tertinggi di seorang wali itu di mana-mana geus bisa yakduh itu di dalam keadaan terjaga beliau melihat Rasulullah itu udah makom tertinggi. Kabayang tak kaimanana ujung geus hayang nanaon kabayang gitu melihat Kangjeng Nabi sekarang yakduh bayangkan sigana teh geus eueuh deui geus ente geus bisa ningali Kangjeng Nabi tuh jangankan sifatna kriak doh ngimpi we pi ente mimpi Kangjeng Nabi geus moal aya pikiran di kana dunia teh moal aya hebat na Kangjeng Nabi teh kitu kumaha atuh da pan merang kaindahan aya di Kangjeng Nabi geus moal dimikiran naon dunia mate usahakan tanya usahakan dah usahakan tasing bisa teh urang teh bermimpi jeung Kanjeng Nabi teh gitu. Insyaallah ya. Keindahan aya di Kanjeng Nabi. Insyaallah ya. Sallu ala Nabi, Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala. Dengan shalawat wa bil khususi maulid nih ya. Supaya orang bisa bertemu. Aris bertemu dengan Kangjeng Nabi moal aya hayang dina naon si Aris moal aya hayang yang saroream mungkin ada teh mas motor ge ibadah we naon sabab itu dah panjelma cinta itu apa sih Wan cinta itu adalah cek Ustad Aris Munandar Munawar cinta itu adalah mailul qalbi wa kamali adrok tahumin. Cinta itu condong nahate
itu terpincut nah hate karena sesuatu anu sempurna itu cing kira-kira jatuh cinta moal orang karena perkara tapi kesempurnaan di eta perkara jatuh cinta moal moalnya moal betul pan wan kayak gitu jatuh cinta itu karena aya kesempurnaan yang yang dicintai itu betul tak iya mah Kangjeng Nabi mah sempurna bayangkan leh alam jagat raya ge kabayangkeun nyantokna hate tah saya di mau aya ningali mobil segala rupa teh geus saya paling rindu we moal poe teh urangnya rindu we itu wan kunaon cerik indah indah gitu itu tuang mung gitu wan tuang heula atuh enggak nangis rindu ka Kangjeng adi Aris kenapa iya Aris sampai kok kayak gini Aris makan tuh Aris gitu. Ente kenapa? MTS meninggalkan. Kepret gitu mah. Paham tak? Iban. Mantap ke pantasnya siga Habib Sehon tuh lihat. Habib Sehon tahu enggak? Al-Bahar tuh sampai kayak gitu teh karena tenggelam beliau itu di dalam kerinduan. Jelema nu mararazdub teh jelema nu mararazdub eta teh itu sebabna teh dua. Hiji tenggelam di dalam kecintaan ke Allah itu atawa tenggelam di dalam kecintaan ka Kangjeng Nabi itu jelema mararazdub. Aya jelema teh nu tenggelam di dalam kecintaanna ka saha? Ka Allah gitu. Aya jelema teh nu tenggelam di dalam kecintaan ka saha? Ka Kangjeng Nabi. Allah ya. Mudah-mudahan orangnya jadikan bagus ya Allah di antara orang-orang anu tenggelam di dalam kecintaan kepada Kangjeng Nabi dan Allah Subhanahu wa taala. Gitu ya. Tak apa lain nama kesempurnaan Kangjeng Nabi apa? Masih kena reka tipuan? Masih reka tipu nang? Selain daripada Kangjeng Nabi masih kena ngepen eta kawa kapiking masih kena ngepen eta kaoy masih kena ngepen eta kasleng belaan maneh nempo konser sleng teh geuning gugurawilan dina truk nih eta ka mana konser sleng cenah gugurawilan dina truk disebutna BM bisi labuh saya kembali cenah syahid paham gak? Nama maulidan karena itu mah paling ge enak mah ka mana maulid no Kanjeng Nabi cinta saya ke Kanjeng Nabi paham enggak kan orang hari BBM-an model gitu nya ulah hari BBM-an model gitu mah gitu kalau motor paling nya non sababna bisa cilakana eta insya Allah si ari didasari ku atas cinta ka Kangjeng Nabi mah ya didasari cinta ku ka Kangjeng Nabi mah kayak orang mah maulidin makanya bukti cinta seseorang ka Kangjeng Nabi adalah merayakan bunga lahirna Kangjeng Nabi. Wah kadalah itu kesimpulan daripada naon cenah hadis terakhir tentang bentuk tubuhnya Rasulullah. Tasupin kana hati nya supaya orang teka tipu deui gitu. Teka tipu kudu sempurna selain daripada Kangjeng Nabi jeung Allah. Hayang naon atuh Aris teh? Ya, bertemu dengan baginda. Akad ya, wallahu